mengatakan uzkurullaha firraha yazkurkum fisida. Ini modal saya bangun rumah tangga ya. Modal saya menikah seperti ini. Uzkurullaha, uzkuru elingo sira kabeh, zikira sira kabeh Allah ing Allah firraha ing dalam tingkah seneng, tingkah dangang, tingkah enak. Yazkurkum fisida, maka Allah akan mengingat kamu ketika kamu dalam keadaan kesulitan. Ini yang menjadi modal saya membangun rumah tangga itu. Dan saya ingat betul kata guru saya ini, uzkurullaha firraha yazkurkum fisida. Ketika sebahagia apapun seorang yang bangun rumah tangga ini, tentunya kebahagiaan mantan anyar tidak dapat diceritakan dengan kata-kata. Maka guru saya mengatakan, ketika kamu dalam kondisi yang bahagia, uzkurullaha firraha, ingatlah kamu Allah ketika kamu dalam kondisi bahagia itu. Kasih tempat Allah sedikit saja di hatimu ketika kamu dalam keadaan bahagia. Karena betapa sulitnya orang yang keadaan bahagia mengingat Allah, itu sulitnya luar biasa ibu-ibu mbak. Dalam kondisi bahagia teringat Allah, wow jauh. Makanya ketika manusia diuji kena kenikmatan, diuji dengan musibah, kadang-kadang dia terlena ketika diuji dengan kenikmatan. Tapi kadang-kadang diuji dengan musibah, dia kadang-kadang mampu untuk menggapai wusul ilallah dengan musibahnya. Jadi nikmat niku ya iso ndadekno lali pangeran. Nek mboten iso syukur berarti dia kan lupa dengan Allah dan kenikmatan itu, sehingga nikmat itu menjadi malapetaka baginya. Nah, ini kata Batul Hukama, ketika kamu dalam kondisi yang sangat-sangat bahagia, ketika kamu dalam kondisi yang seneng-senenge wong, tolong kata kiai saya, sisipkan Allah sedikit saja dalam hatimu. Yazkurkum fisida, maka Allah akan mengingat kamu ketika kamu dalam permasalahan, ketika kamu dalam kesulitan. Kata kiai saya, kalau kamu sedang ada masalah tentang keuangan, maka tidak lama masalah keuanganmu akan ditutup oleh Allah. Kalau kamu sedang ada masalah sakit, sakitmu tidak terlalu lama, karena Allah akan mengingat kamu ketika kamu dalam kondisi yang kepahilan, kondisi yang sulit. Allah akan mengingat kita ketika kita mengingat Allah. Maka mengatakan dalam Quran, fazkuruni azkurkum bashkuruli wala takfurun. Senang kono. Oke, atas. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Fadhkuru, ingatlah kalian kepadaku. Azkurkum, aku akan mengingat kalian. Ini janji Allah. Maka inilah yang saya bekal untuk menikah dulu, saya modalnya ini. Karena guru saya mengatakan innamal hayatud dunya kal bahri, artinya kehidupan membangun rumah tangga itu banyak problem. Mbah sing lanang ra gelem kerja lah. Utawa sing wedok tukang shopping lah, entekne duwe sing lanang lah. Pasti ada masalah, nggih. Untuk sing wedok mempeng nyambut gawe tapi sing lanang gak gelem nyambut gawe, itu juga problem rumah tangga itu kan. Maka ketika orang tahu bahwa membangun rumah tangga pasti ada namanya masalah. Dan masalah itu yang akan membuat kita semakin untuk mendapatkan kenikmatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya urip kudu ngono. Ya, makanya dengan problem-problem kehidupan kita itu akan menjadi sesuatu yang sangat mengindahkan dalam hidup kita. Pamane rumah tanggane ya wis diuji karo pangeran, mbuh apa lah urip gak penak. Gak penake urip dalam rumah tangga ini akan menjadikan satu kenikmatan yang luar biasa setelah Anda mendapatkan kebaikan, mendapatkan kenikmatan setelah Anda mengalami kesulitan, itu nikmatnya luar biasa. Makanya ya sudah pastilah hidup seperti itu. Dengan gak tahu ngombe pahit, gak mungkin bisa mengatakan ini manis.
karena jenengan pernah minum jamu yang namanya pahitnya jamu, maka Anda bisa merasakan manisnya gula. Ya Allah, legine rek. Lho kok sampe legine rek iki apa? Mergo jenengan wis tau ngrasakno pahit. Lho. Mulane aneng wong iki masyaallah bolak-balik tak aturno. Wong bangir iki kudu matur suwun mergo anenge wong pesek. Aja malah ngenyak wong pesek. Oh, biasa rong pesek. Aja awakmu iso celuk irung bangir mergo wujudul pesek kuwi mah. Aneng wong diganjar dhuwur karo Allah. Aja ngelokno wong ndek. Sampeyan iso diarani dhuwur ki mergo anenge wong ndek ki mang. Sampeyan diganjar ayu, aja ngelokno wong elek, sampeyan darani ayu mergo enenge wong elek iki mang lho. Tanpa enenge wong elek ra mungkin sampeyan sebut wong ayu. Dan seterusnya. Nah, kehidupan rumah tangga pasti ada namanya masalah, ada enak dan enggak enak. Ini menandakan bahwa Allah ingin menunjukkan kenikmatan kepada kita, bahwa setelah kita menghadapi kesulitan, menemukan kemudahan, nah rasa menemukan kemudahan inilah yang menjadikan nikmat yang luar biasa setelah kita mengalami kesulitan. Ngono lho Bu. Jadi manten anyar rekoso niku mun lumrah. Makane cara wong biyen wong babat iki ngono kuwi le. Wong bakal ki ya ngono kuwi le. Ya toh. Dadi wong bangun rumah tangga ini bakal masyaallah tenan Bu. Gak duwe apa-apa lak tau to awake nggih. Bakal mbiyen ra duwe apa-apa. Ya Allah, omah ra duwe, apa-apa ra duwe. Niku tau dialami kabeh. Dan setelah kita mendapatkan itu semua, ya Allah, itu tampak kenikmatan. Maka dari itu, karena rumah tangga innamal hayatud dunya kal bahri, untuk menopang itu semua, uzkurullah fi raha yazkurkum fi sidda. Ingatlah kamu kepada Allah ketika dalam kondisi yang senang, sesenang apapun tolong sisipkan Allah dalam hatimu sedikit saja. Yazkurkum fi sidda, maka Allah akan mengingat kalian ketika akan dalam kesulitan. Ini modal Bu. Ya, ini modal. Jadi maka dari itu baginda Nabi selalu berdoa untuk sebuah pernikahan. Doanya barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Ya. Santri tentunya akan bisa memahami doa Rasulullah SAW yang ditentukan oleh manten, didoakan untuk manten, barokallahu laka wa baraka alaika. Jikalau dimakna dengan dampar pesantren baru dipahami. Nek kula jenengan le maknani mboten mawi dampar pesantren, ya ora iso memahami doa barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Doa Rasulullah SAW yang diperuntukkan untuk mempelai berdua ini juga menunjukkan bahwa ternyata dalam pernikahan itu tidak semulus yang kita bayangkan ya. Ternyata dalam pernikahan itu ada problem ya. Iya. Dengan kita memahami doa Rasulullah, artinya ada enak dan gak enak di dalam pernikahan. Maka Nabi mengatakan barokah, mugo-mugo paring barokah. Sapa Allah laka mugo manfaat kanggo sira niku lek mandhap pesantren. Nggih, barokallahu laka. Barokah mugo-mugo paring barokah sapa Allah laka mugo manfaat kanggo sira. Bahasa pesantren, dampar pesantren nek maknani mugo manfaat kanggo sira. Artinya apa? Artinya hal-hal yang potensi baik, hal-hal yang potensi nikmat. Maka Nabi mendoakan mudah-mudahan diberkahi oleh Allah. Apa wae sing enak-enak lho manfaat kanggo sira iki. Apa wae sing enak-enak manten awakmu muga-muga dibarokahi karo Allah. Ngoten niku. Wa baraka alaika wa baraka lan muga-muga paring barokah alaika muga melarat ing atase sira bahasa manten, bahasa pedampar pesantren. Alaika muga melarat ing atase sira. Artinya apa? Artinya hal-hal yang tidak menyenangkan dalam rumah tanggamu, Nabi mendoakan mugo-mugo dingai barokah. Nah, ini lho Bu, makanya penting, donga niku penting. Ya sampai pernikahan gak ono donga kuwi, mosok kalah karo Maher Zain.
Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ini doa luar biasa. Barakallahu laka, mudah-mudahan Allah berkahi apa-apa sing enak kanggo awakmu tan manten. Ini doa niki santri kan pahammu, berarti nikah ya neng penak gak penak barang. Oh iya. Upama sing penak alhamdulillah berarti mantan katuku mobil karena bidungani. Berarti mantan kok tuku mobil, muga-muga mobilmu barokah. Lho. Berarti mantan kok tuku omah, muga-muga omahmu barokah. Berarti mantan kok iso ngebangno duit, muga-muga duitmu barokah. Berarti mantan kok iso duwe anak, muga-muga anakmu barokah. Itu doa Rasulullah untuk sebuah mempelai berdua. Wa barokah alaika, apa-apa sing gak enak. Apa sing gak enak niku yang jelas menungso niku sing darane gak enak siji, loro niku gak enak nggih. Nomor loro ora duwe dhuwit niku ora enak niku, kabeh ora enak. Karo bojo ora rukun, ngono kuwi ora enak. Neng Nabi memberikan doa. Upama kok berarti mantan kok dadak loro barang. Dongane Nabi, muga-muga loromu barokah. Loro sing barokah iki Ustaz. Nek kula bolak-balik nyontokno jenengan, loro sing barokah niku mantane lanang loro sedina sing ngendangi aneng wong 10 dadak nggo gula 5 kilo kabeh. Ngono lho Bu. Coba bayangno 5 kilo ping 10 piro? Piro Bu? Apa? Jadi so ngitung apa ora? Setengah kental ya. Lah iya sing lanang loro sedina ae kok iso nglumpukno gula setengah kental. Iku jenenge loro barokah. Akeh sing wedok muni karo sing lanang. Mas aja mari dhisik ya Mas. Lah nyapo? Lah ya sampean loro sedina ae oleh gula 5 kilo setengah kental. Nek 3 dina lak ya oleh karo tengah kental. Lho iki jenenge loro nang ngoten barokah. Halah ngono to. Ya wis tak loro neh. Dadi sing lanang malah dikon loro. Barokah neh loro nopo? Nek sing lanang loro sing wedok nawani piye Mas? Mbasne sate. Mbok menawa enak lho, dipangan sairis sate mono pahit jare sing wedok ya iki sing tak enteni. Kapan neh mangan sate awakmu ora loro? Akhire tuane sing mangan sing wedok. Ya ngoten to Bu, jenengan nek ndi bojo lara tak ditawani sate. Ya to nggih. Nek waras ya bono, belas ora neng wong nawani mangan sate. Inilah namanya barokah. Delalah berarti mantan gak duwe duit, gak duwe duwite iki lho. Muga-muga ya barokah. Lho contone piye Ustaz? Contone bature tamasan ning Bali, mergo ora duwe duit gak tamasa. Lho iku yo nikmat dadi berkah. Lah berkah piye wong batur iso ning Bali awake ra iso kok berkah. Tidak lama kemudian tonggo-tonggo padha berangkat ning Bali. Lah jam 8 terbang, jam 9 dikabarkan pesawat dari Juanda menuju Bali dikabarkan jatuh. Lah kira-kira wong sing ora duwe dhuwit ra melu budal mang berkah apa ora uripe. Lho, ngono kuwi lho jenenge barokah. Iso muni alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Yo untung ra gak duwe dhuwit aku mang. Lah aku duwe dhuwit lah yo melu keteblok pisan. Alhamdulillah kok ora duwe dhuwit. Iku lho Bu jenenge barokah bangsa ngoten-ngoten niku nggih. Makanya doa Rasulullah SAW yang diperuntukkan mempelai berdua untuk arusnya ini santri sudah paham. Oh ternyata rumah tangga itu tak semulus yang kita bayangkan ya. Oh iya no, dua karakter yang berbeda menjadi satu tentunya tidak mungkin semulus yang kita bayangkan. Halah. Inilah yang semestinya kita dalam membangun rumah tangga. Jangan lupa ibu-ibu, nek mantu manaka halillah wa angka halillah istahaqqa wilayatullah niki yang kudu dipegang tenanan nggih. Barang siapa menikah karena Allah, menikahkan karena Allah,
istahaqqa wilayat Allah, dia berhak untuk menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Goro-goro ngrabekno anak, goro-goro mantu, goro-goro anak lanang dirabekno, goro-goro anak wedok rabi, Masya Allah, dadi sebabe Allah ridho datang keberadaan kula panjenengan. Ojo ngrabekno anak krana bondo, ojo ngrabekno anak krana nasabe wong, ojo yes, pokoke diniati nikahno anak krana Allah. Ketika ini betul-betul berjalan dalam hati kula panjenengan, nikah karena Allah, insya Allah Allah jadikan kita kekasihnya. Kalau jadi kekasih Allah, jangan khawatir, apapun yang menjadi hajatmu akan dipenuhi Allah. Karena apa? Karena sang kekasih yang membutuhkan. Apa sih yang tidak untuk kekasih kita? Apa sih yang tidak untuk orang yang kita cintai? Apapun yang kita punya, selagi kita mampu, apa yang diminta orang yang kita cintai pasti diberi. Apalagi ini Allah yang mampu segala-galanya untuk mewujudkan keinginan kasih-kasih. Nah, muga-muga Sohibul Hajah niki, sing mantu niki, sing rabekno niki, muga-muga katut istahaqqa wilayah Allah. Amin Allahumma amin. Dan kita semua yang hadir ya, muga-muga sing anake perawan-perawan nggih wayahe rabi tak dongakno ndang padha temu jodone, ketemu jodoh sing saleh lan salihah. Amin Allahumma amin. Rondo tak dongakno, muga-muga rondo oleh bojo sing saleh. Amin. Amin. Yang dirahmati Allah, mudah-mudahan sedikit yang saya sampaikan pada sore hari ini, malam hari ini, Allah meridhai dan hajat dari Ibu Ayu Ati dan juga Ibu Sahal Jannah dan Ibu Yantini ya. Mudah-mudahan Allah mengijabah dan meridhai napa ingkang hajat penduduk bertiga. Amin Allahumma amin. Khususnya umumnya hadir di aula sosok pada malam hari ini, muka-muka kawabeh diijabah dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحمد يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا وارحم قلوبنا وابداننا السلامة في سفرنا وقلبنا. نسألك يا الله إيمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وباطنا أهبلا مستكبرا وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وصالحا حلالا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا خاتمة. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير ولكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. ربنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Ya, mekaten laksanakan ingkang saged kula aturaken kirang langkung nun pangapunten wa akhiran. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak.